Lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Bak saboh uroe neukheun lé Fatimah, "Ayah." "Ya Rasulullah." "Na lôn aneuk lôn." "Soe ayah ureueng inong nyang phon tamong syeuruga, lheueh geutamong Ummul Mukminin?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong neuk bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah. Dia perempuan pertama masuk syurga, setelah masuk syurganya Ummul Mukminin." Fatimah hana preh deungoe. Uroe nyan geuwoe u rumoh lakée idin bak Ali, "Ali, neubi idin keu lôn, lôn jak saweue Muti'ah, lôn ba Hasan keu mahram." Jak keudeh. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe i luwa?" "Lôn Fatimah, aneuk Rasulullah." Neuplueng Muti'ah geubuka pintoe. Óh neukalon rupa Fatimah, Muti'ah seunyum, paih neukalon bak jaroe Fatimah na aneuk agam, tum geutôp pintoe balek. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Allah, Muti'ah, keupeue tatôp pintoe? Peue hana bi tamong lôn?" "Lakée meuáh Fatimah, hana idin bak suami lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn. Teuma aneuk lôn Hasan ka mantong ubeuet. Walau mantong ubeuet, nyan aneuk agam kon mahram lôn nyan, ôk nan mantong ka beda ngon ureueng Kuta Barat. I Muti'ah aneuk miet agam gob hana jeuet tamong ureueng, itanyoe yah-yah sinyak gob piôh hék rumoh." Maka geulakée idin bak linto, singkat cerita, uroe keu lhée geuwoe geuriwang keulayi Fatimah. Trok u dalam, dueklah berbincang-bincang mereka. Teungoh peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, geu-eu jeuem rab cot uroe. Geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, taduek ju ilée jeuet. Lôn linto karab geuwoe, lôn magun gohlom." Beudôh Muti'ah jak bak dapu lheueh magun, hidang icong meja cukôp mangat ka, leulah capek beuliau jak manoe. Lheueh geumanoe geusolek geumeungui beureutéh lagak. Cukôp lagak, hana lôn tuoh peugah kiban lagak, seubab ilôn pih hana lôn ngieng. Seuhingga lheueh meungui lagak duek-duek keulayi ngon Fatimah. Teungoh duek-duek ka trok woe linto, geuplueng bagah-bagah bak rot kubuet geujak lakée pahala, keucup tangan. Muah. Itanyoe kon peue na neupuwawa. Lheueh geucom jaroe lakoe geugandeng. Oh, gandeng jaroe. Ya, gandeng jaroe, geupeutamong lakoe lam sampoe geuseumanoe. Geuseumanoe lakoe. Pak Geuchik, ureueng inong inoe na seumanoe lakoe? Meulôn uhi na, insya Allah, teuh seutrok. Asai ka seutrok seumanoe nyan. Nyan meunyoe uroe seutrok, poh 8 geuseumanoe lakoe, geuhue langsong bak traih geuadée. Nyan uroe seutrok, seutia that peurumoh, seutia geuseumanoe lakoe, geugusuek bak traih geuadée. Poh 8 geuadée lakoe, poh 11 itôh ujeuen. Tinggai nyan kukut lakoe, bukuk ija ilée. Ha, geupiléh kuk ija ilée, geucucu ulée, buka ilée. Ka nyan, lheueh geuseumanoe lakoe geuh, geupeutamong lam kama, geupeusok bajée, geureupang, geureupung, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geuboh bu lam pingan, geuboh kuah, geuboh eungkot, geupeurah jaroe lakoe. Itanyoe na peurah lakoe uroe phon ék linto. Ha, watée tuka bu nyang kana, ha, nyan pih rhah jaroe keu jak poto sagai. Lheueh nyan geusok julam. Nyan mak meutuwah lheueh lakoe pajoh bu, suami pajoh bu, Muti'ah sampéng geuduek. Han geujak duek ngon Fatimah, pakon? Khadam suami wajéb geuduek. Lheueh lakoe pajoh bu, tamong lam kama geucok sikrek kayée. Wahai suamiku tercinta, dubnoe lôn peugét droe lôn keu droeneuh, dubnoe lôn magun, meunyoe hana puwaih batén nyoe ngon kayée nyoe neupoh lôn. Ayah, ci seuôt sigoe. Meuseu meurumpok peurumoh lagée Muti'ah, neumeuhaya laju, meuhaya laju. Meurumpok peurumoh lagée Muti, jak cok bak babah rot iseumanoe teulo, iboh sampoe, ipeusok bajée kan? Alèh nyan duek sampéng iboh bu. Tiba-tiba lheueh bu icok kayée, yue poh droe neutem poh. Han, mam lagée model nyan. Adak hana yub, adak hambô. Ha, maka geukheun lé Fatimah putra, wajar ayah geupeugah Muti'ah penghuni luar biasa khadam, along deungoe ureueng inong Kuta Barat na pengen masuk syurga? Beuraya su na pengen masuk syurga? Ék neupeugét droe lagée Muti'ah? Han. Kiban teuma? Ka ék lagée Muti'ah, lôn cok keusimpulan limong peue mantong. Droe limong peue, dua neupinah, lhée neupeubuet. Pinah dua macam, peubuet lhée macam. Nyang peurtama meusti neupinah bak droeneuh ureueng inong, babah bék lagée kilang ceumucop. Pep-pep, pep-pep, pep-pep. Memang pep-pep nyan kodrat perempuan, tapi bék. Na kai bak lakoe na puasa peue balek yue keu. Kok mangat jeuet keu agam. Jak nyang galak droe kée jra kui rumoh. Nam deh keunoe bawah nyoe sinyak ilong kumagun ilong. Ha. Nyai kamoe lakoe boh soh meureuga maju. Ingat na, kutumbok ubek, kutumbok ubek. Nyang keudua, bék le teumanyong, le teumanyong punca paké. Pan woe? Bak simpang, bak sawa. Keudè Bang Din, Bang Din toh. Nyang ka meulai, amper panah ka ék. Bang Din adoe keu si Liman. Ya Allah, si lé man teuh, Ayah. Si lé man adoe Warsyid. Warsyid teuh, Warsyid ma kah. Paké ku. Ah, pinah dua macam. Peubuet lhèe ma, peutra nyang pertama, percantik dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Teuh geu-eu ureueng inong gob beutingat na inong di rumoh. Nyoe kon, teuh deuh ureueng inong gob sang-sang lagèe ta inong gobnyan. Nyan meunan. I kamoe lakoe nyoe leulah capek mak. Woe glé, woe blang, woe kantô. Peulom lagèe nyang mulia Bapak Nasir ai ho Bireuen geujak. Hék tem woe lingkeue kuta blang saboh hék treuk. Nyan tem woe u rumoh kamoe tem eu droeneuh beupuléh hék meu. Nyoe kon teuh tawoe bak hék, deuh droeneuh hék laén trok. Beulagak hi, peulagak droe keu lakoe. Bèk lagak-lagak that. Nyoe dum malam nyoe kon ka hi ureueng neu. Han patéh bèk sulét siga meurdu nyoe ci praktek singoh uroe. Kira-kira lakoe geuwoe poh 11, poh 3, i teungoh 3 buka lagak. Nyan, boh budak-budak boh li preh keu rumoh. Hab geuwoe lakoe com jaroe, muah com. Pasti geutanyong sabab barokon pih hantom. Peue geutanyong? Oh, reuncana? Hana ayah, man tumben mamak lagak that. Hana, mamak preh ayah. Geukheun lakoe, heu, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe agam lagèe kuku bima pakèk beuti ijo, Pak. Ka, nyang keudua ureueng inong beucarông magun. Bèk jeulamé tok ngop. Ngop jeulamé 20 mayam. Meurumpok peurumoh larak dua baruku. Itahôi ukeue iplueng depu. Tiyue rhah pingai tamah bu. Tiep uroe karu yue croh boh iték mata sapi, tiep masak mata keureubeau. Nyang keujeuet ureueng agam mita peurumoh muphom. Nyang beucarông magun ureueng inong. Kamoe mak sigoe-goe na peunah teutan péng putôh habéh, bèk la'an nak bloe eungkôt kuah pliek ibungkôh-bungkôh tangon bloe. Hak muwoe kamoe ho teuh mai, na lôn ayah paki lé, hana ngon lôn bloe sapeue, hana péng cok uroe nyoe. Seuôt, ya Allah ayah. Ilôn ôt ayah tem muwoe mantong kok seunang lôn, walaupun ayah hana puwoe sapeue, nyang penting sipeue peuneuk. Hai maksud lôn geujak ngon Honda, puwoe Honda maksud lôn. Ka, nyan lagèe nyan nyoe kan. Teuh hana puwoe sapeue, oh. Meukheueh lakoe paki cok uroe nyoe hana kuah, ayah tenang, mamak udah masak. Peukuah pucôk keurundong pageue teupeuleumak. Geukheun lakoe mah sakét pruet, ayah, kaméng bak-bak pajoh hana kau sakét. Ya, meunan beucarông peurumoh. Alèh nyan nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon, na lôn duek-duek meunoe Pak Geuchik sambil pajoh-pajoh bu. Geupeugah Pak Geuchik bak lôn. Ureueng inong Kuta Barat gurèe, ya Allah, teucukôp manja ngon lakoe. Ha, nyoe beutôi, beuleuem phôn meukawen. Nyang meunyoe beuleuem phôn meukawen, insya Allah teuh best that. Ah, lakoe hana woe telepon, "Assalamualaikum, bang." "Waalaikumsalam." "Ih, abang pat?" Geurugoe, "Eh, abang woe ju jeuet, adék kok deuk." "Oh ya, adék preh abang, meunyoe abang hana woe, adék na pajoh bu, adék pajoh bu ngon abang." Nyan meunyoe ban-ban, meunyoe reutak-reutak duek, keunan brat keunan nyan, brat keunan nyan, duek-duek nyan. Nyan soe keuneuk preh lom ah. Nyan beutelepon geuyue preh, that jan tak preh lé. Ah, nyan lé pajoh bu lôn kok muloh panggang. Eh, di, abang hati-hati, mamak nangko laén. Mamak muloh, mamak bloe. Adék yo, abang huk. Kan huk, oh, huk. Na dua boh aneuk, bang beuleuheun huk keumah aneuk. Bèk lagèe nyan, beumanja deungon. Oh. Lakoe teukeneuk jak u luwa daerah, bi bahasa lagak-lagak. Ho nak jak, yah? Geuyue jak siat lé Pak Geuchik, Pak Geuchik hase geujak gantoe ngon lôn. Geuyue jak u Banda Aceh na rapat pertemuan ngon Mualem. Peugah beugét-gét, padub uroe sigoe minggu, ayah hati-hati beuh, jaga droe beugét, bèk ya ayah doa lôn sabe-sabe na keu ayah. Ladôm ka meunan, mangat that. Nyang beugét akai, mata seso-seso, cui inong gob, landok tulau. Nyan kon 3 minggu, 2 minggu na wa, wa, wa. Berikan bahasa yang indah. Nan deungoe, pakon lakoe tanyoe nyaman ngon Kak Ni Cruh Bada. I Kak Ni bak simpang muka meublek-blek sabe, hai minyeuk pah meublek-blek. Alèh nyan bahasa piôh, piôh. I rumoh tanyoe lagèe aneuk beudé pum, pum, pam bèk meunan. Beulagak bahasa. Meunyoe peureulèe meulagu-lagu ngon lakoe. Ayah nak jak, ah. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, Taliku lepas benangku genggam, semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Meunyoe nyan lagu neukheun keu lakoe, keuneuk jak, tah bak jaroe, pok rhot. U dalam geutamong lom. Kubok dalam, gak jeuet ie. Bukai lé nan deungoe. Nyoe walaupun sambil takhém-khém, mak, donya ka toe kiamat. Bék lé neupake, uroe nyoe ancô rumoh tangga gara-gara peutrôt heuet droe maséng-maséng. Ureueng inong peutrôt heuet droe, ureueng agam peutrôt heuet droe, beutingat korban siapa? Aneuk. Cukôp jak aneuk teutiek-tiek boh gara-gara yah meukawen laén, ma meukawen laén, ma geuurôh lakoe barô, yah geuurôh peurumoh. Aneuk korban, beusayang keu aneuk, neupeutheun-peutheun. Oi, neupeutheun. Beukaru that neupeutheun ju lé dang meuninggai geuh. Meunan cit lakoe nyang peurumoh kadang nyang peutheun ju dang-dang iba lé raya sigoe treuk. Bék neupake-pake. Hana rumoh tangga nyang aman, teutap na problema. Meuseu neujak bak lôn nak curhat, "Teungku, alhamdulillah Teungku, lôn 35 thon ngon yah sinyak, hana karu bacut, hana kupatéh lôn, keucuali bisu bandua." Teutap meunan kamoe Teungku neupike tan karu sama si. Mai kamoe na jurus sidroe kamoe. I luwa abi, umi, i rumoh pumpam si. Ya, engku ka rahsia aku peugah bacut. Mai kamoe na janji plak trok jamé ka ie jamé ka trok, trok sambung lom. Ha. Jamé nyang trok iba breuh ka sengap nyoe ka lé kamoe. Ha. Hana nyang timang, hana, beutôi lôn peugah. Maka sikrek bahasa lôn, wahai perempuan, jangan cari laki-laki yang baik, karena ndak ada laki-laki yang baik, yang ada saling memperbaiki. Jangan cari perempuan yang sempurna, ndak ada perempuan yang sempurna, yang ada saling menyempurnakan. Paham ke semua? You understand? Let's go. Jamaah yang dimuliakan Allah, hana mak. Maka meunyoe meunan beuna saling pengerti. Pesan lôn bak ayah-ayah lôn, bak gurée-gurée lôn, Teungku, rumoh tangga tak seindah yang kita bayangkan. Pakon geupeunan rumoh tangga? Tangga itu ék trap, trap, trap. Phon dua, artinya na aneuk. Problem muncul. Adakala masalah ngon tanyoe, adakala masalah ngon adék ipar, masalah ngon mak tuan, teutap droe nyan. Bék neubayangkan teudeungoe dayah, nyoe teumeukawen sameunoe. Kon ku. Neubayang bulak lheueh meukawen peucak padahai. Beutôi lôn peugah ilôn. Ilôn 2017 lôn meukawen. Sithon treuk 40 thon. Kubayangkan jameun ka meunan agam jih. Ha, keujeuet mandum makai peureulée ilôn nyan kupeutabeuet jameun untuk taimplementasikan dalam kehidupan. Kamoe ka lheueh meubeuet jameun. Nyoe ureueng inong meunoe-meunoe sampai Saidina Umar ikheun lé peurumoh barang keupeue-keupeue peungalaman geutanyoe. Ureueng inong ka lheueh geubeuet, "Oh, lakoe lôn brok akai, hana brok akai lakoe lôn, brok that Fir'aun." Ureueng inong lôn brok akai, hana brok akai inong tanyoe, brok that akai inong Saidina Umar. Keu Saidina Umar peue hana ikheun, tuam tumpam pun meucakat. Tapi Saidina Umar hana geuseuôt. Pakon geupeugah Saidina Umar, "Nyang peurumoh lôn kheun keu lôn han seubandeng buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn." Ka lheueh na contoh-contoh jameun. Nyang keujeuet ka tabeuet, lheueh beuet, implementasikan lam keuhidupan. Nan deungoe, hai nan jak beuet. Pat. I meulasah. Uroe peue malam? Uroe, ramé ureueng beuet. Ulak-ulak meulasah. U luwa meulasah, lam meulasah soe? Mak jak beuet, nyang ureueng inong beuet jawakét jawahir beupak. Nyan jawakét jawahir sikhan peurtama keu ureueng inong, sikhan ukeue tok keu ureueng agam geupeugah. Meudi ureueng agam nyang geutem jak beuet, pane peugah teuma. Ya, ureueng syik lôn nyang berbahagia, nan deungoe. Nyang keujeuet watée ilhab ureueng agam neuseungab droe, ureueng agam meunan cit, watée ilhab peurumoh na trét. Ureueng inong na masa ilhab droe geuh. Nyan di tuha ilhab ngon manok lawan. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe keu ureueng agam Kuta Barat, Leubue, meunyoe peurumoh neukai baca rukon khutubah bak ulée peurata, nyan cok honda beurangkat. Hana meujalan lé. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bék peusabe puk ngon awak paneuk akai. Han glah. Neujak ju lé dan iwoe akai, teuwoe akai, neuwoe lom treuk. Beutôi lôn peugah. Boh bèk lé nyoe bukon. Oh, asai ka nyoe ka jeuet. Bukai lé, ureueng syik lôn nyang berbahagia, jamaah pendengar yang dirahmati Allah. Inti Isra Mi'raj, cok seumayang siuroe simalam limong boh, nan seumayang. Bit. Siuroe simalam padum boh watèe? Limong, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ha, mubuet. Rukon seumayang padum boh? Peurtama, Ah, wujud. Ni, ci kheun satu, dua, tiga. Belum phôi lom, bah. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi. Peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud. Antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 aséh tahiyat tabaca, 11 seulaweuet. Saleuem 13 teuma teureutib beuna, rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn lagèe lôn calitra, nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. Fam beukeunong, wahé saudara, nak sah teuma seumbahyang gata. Nyan limong boh watèe bèk kubah. Watèe Nabi meurumpok deungon Allah, geukheun lé Nabi, "Ya Allah, saboh peumintaan lôn malam nyoe, ya Allah. Lôn malam nyoe begitu dekat dengan dirimu, ya Allah. Bagaimana agar umatku dekat pula dengan dirimu?" Allah menjawab, "Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 boh watèe dudoe lakèe keu lôn tinggai limong watèe. Limong watèe nyang umat Muhammad keureujakan, pahala neubi lé Allah lagèe manzilah 50 boh. Meunyoe meunan, salat jalur dekat kita dengan Allah. Salat jalan mi'raj kita kepada Allah. Salat jalan mujahadah kita kepada Allah. Maka bèk kubah seumayang. Semakin dekat kita dengan Allah, semakin Allah dekat dengan kita. Disebutkan dalam kitab-kitab tasawuf, kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Watèe udép lam taat kepada Allah, maka akan udép lam gaséh sayang Allah. Bèk beu-o-beu-o seumayang. Uroe nyoe óh lôn kalon survei, kon tapeugah gob tan seumayang, tapi hampir rata daerah. Paleng rayeuk maksiat uroe nyoe masalah tarkus salah, tinggai seumayang. Maksiat yang kita lakukan akan neujok musibah lé Allah Taala. "Ma nazal bala illa min dzambin wa ma rufi'al bala illa bi taubatin," kata Sayyidina Ali. Han treun bala meunyoe kon sumbernya dosa, han geuangkat bala meunyoe kon tatem taubat. Maka uroe nyoe tinggai seumayang nyoe problem nyang paleng hayeue. Ureueng syik tanyoe jameun keu jameun na cit nyang tan geuseumayang. Tapi beugitu azan geuduek bak keudè, geujak u likot keudè geujak musöm. Bèk teupeue lé gob hana geuseumayang. Uroe nyoe han geubeudôh, inan bak keudè geuduek han geubeudôh. Alasan keumukat. Nyoe teungku meutuah. Tanyoe sabe-sabe tapeugah-peugah, kafé peuhanco agama, Yahudi peuhanco Islam, PKI atau komunis, mereka menghancurkan Islam. Wajar mereka menghancurkan Islam. Kenapa? Mereka musuhnya orang, tapi sangat tak wajar dikala yang menghancurkan Islam itu orang Islamnya sendiri. Siapa? Mereka yang meninggalkan sembah. "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Misalnya, nyoe contoh. Itanyoe inoe gampông Kuta Barat na KK meuseu 100, atau na KK 150. Bèk le salé ureueng seumayang, saboh KK sidroe mantong. Sama dengan 150 droe ureueng tan seumayang. 150 droe ureueng tan seumayang nyan jai that-that, Teungku. I teungku imum geumeudoa tulak bala meulungkop-lungkop. Allahumma dfa'nal bala wal ghala. Lagèe pilong jaga teungkil jameun tulak bala. 150 droe tan seumayang. Deupak bala i meunasah. Nyang lakèe 150. Ya problem. Nyang keujeuet malam nyoe peuingat nyoe nyang jak-jak keunoe na aneuk, na cucoe, na aneuk keubon, perintahkan mereka salat, ajak mereka salat. Bèk nyang na carông peusalah gob. Nyoe hana beutôi peumimpin, ka ibiarkan konser, ibiarkan maksiat. Bèk neupeugah keu gubernur nyang imat provinsi, bèk neupeugah keu bupati nyang imat kabupaten. Iran neuh rumoh neumat, aneuk tai seumayang neupeugah. Han ka seungab, han ka seungab. Nyan meulintèe nyang tai seumayang use ju. Hana mangat meulintèe, hi, ngon Pajero Dakar peuet kali peuet iwoe. Ipuwoe péng meuploh juta teuh uroe toke sawét rayeuk. Han. Ladôm na lôn nyoe ka abéh heuhôi abi keu yah sinyak. Abi, suboh tan peue abi? Malée abi-abi laén awak keuhée ka kuat beuet tan soe hôi abi. I geuleugong nyan na iwoe keunoe uroe ka abi. Abi, abi hantu bloe. Muphom ah? Nan deungoe. Kan hanjeuet-hanjeuet hôi abi. Teuma lakab abi nyan ka identik keupada ureuëng na iéleumé ureuëng di Aceh. Nyan na meusoe-soe keu abi. Mantong hôi-hôi yah mantong kon. Ataupun papa. Papi. Ha, kaya bacut papi. Teuga papi, papi, teuga buet pipa rumoh hôi. Bukai lé, mak bék kubah-kubah seumayang na deungoe mi. Seumayang leuhô peuet raka, asa peuet raka, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhée, isya peuet, lhée tamah peuet, Allah tôb nuraka tujoh, suboh rakaat pertama Allah peuampon dosa malam, rakaat kedua Allah peuampon dosa, maka bék kubah seumayang. Yang kedua, bentuk syukur atas nikmat yang sempurna yang Allah berikan. Apa? Nikmat akal. Na geuboh akal lé Allah. Seumayang Islam balek, Islam ka Islam ka meuakai. Mak, makhluk paling sempurna neupeujeuet lé Allah itu siapa? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak Allah peujeuet makhluk manusia, ho rot elok geutanyoe, bék lé seunang. Elok tanyoe rot sisi kejadian, bukan sisi pandang penilaian. Rot kejadian kita elok, punya akal, punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal, rot kejadian. Meunyoe rot penilaian, mantong gét awak jih ngon tanyoe. Mak, watée lôn nak koh keunoe na iplueng asée bak jalan saboh. Itanyoe tapara asée sithon, tabi umpeuen asée tuleueng. Sithon asée nyan ilieh-lieh tuleueng tanyoe bi. Lôn tanyong, kira-kira asée nyan ituri tanyoe? Ituri. Meuseu tahôi ék ija. Meuseu soe nan asée, soe nan asée inoe? Si Don. Don peujeuet cit. Atau si Bob. Bob! Langsung ija. Bob, lét bui. Iplueng laju. Soe kheun hi ya. Keuneuk peugah peue teuma, asée makhluk hina, makhluk hana akai, tapi ipatéh, ituri soe po jih, ituri soe bi umpeuen keu jih. Itanyoe dari hana geupeuna lé Allah, lahé u donya tanpa seuheulai beunang, semuanya kita miliki. Aneuk na, peurumoh na, pangkat na, jabatannya, semua kita miliki. Pakon teugeuhôi lé Allah limong goe lagée-lagée klo. Manok na akai mak. Singoh beungoh neucok breuh saboh reukam, neucruk likot, meubék lé, ileubue cara hôi manok kiban. Oh, sabang nyang merdu cit. Krrr. Ijak manok. Na akai manok. Soe kheun na. Manok hana akai, tahôi ie. Tacok ôn keurundong pageue, tahôi kaméng. Bèk. Ijak. Padahai bèk tapeugah ijak cit. Tajak u glé bacut, tapula bak abi, soe nan makhluk Tuhan nyang kukoh boh bi. Mister Bai basa Inggréh, bui basa Aceh. Taheuek-heuek bui, idang pih iplueng. Bui hana akai, kalimat picrok iplueng, manok hana akai ngon kaméng teuhôi ie, manusia ula akai, nyan bukon? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek. I Bireuen na Cina, dit Cina i Bireuen. Paleng le Cina Peunayong. Nyan gang Peunayong, servis moto, nyang aksesori moto, mandum Cina. Poh 6 meukhum itu keudè. Jareueng-jareueng na teumpat-teumpat keudè kupi meugreb nyang iduek Cina sipet mata. Tapi Cina raya mata euntak ngon ikamat mata lam keudè kupi. Nyang i gampông tanyoe, dit na ureueng duek-duek, lagèe hana geudeungoe azan. Padahai mata na deuh kalon meuseu, Masjid geulinyueng na deuh deungoe su azan i mas, tapi pakon han deuh kalon, peue buta mata, peue klo geupeunyueng, kon geupeunyueng nyang klo pageue sieu, kon mata nyang buta, tapi nyang buta mata ha. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, lom. Download Rhoma Irama. An mak meutuwah ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Nyang keujeuet mi, yoh mantong geubi peundengaran trang lé Allah jak bak panggilan. Yoh mantong geubi tuboh siat hadir nyoe ayah-ayah lôn nyang duek-duek malam nyoe. Syukuri nikmat sempurna geubi lé Allah. Kata Imam Al-Ghazali, peue neupeugah lé Imam Ghazali? "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah hana meuyum peuet boh nikmat nyan bak tanyoe. Pajan meuyum? Watée ka meugantoe laén nikmat nyan. "La ya'riful qadral hayah illal mauta." Pajan meuyum udeb? Óh lheueh ka trok lam kubu, nyan mulailah ingin kembali ke alam dunia untuk beribadah. Cukôp jai ureuëng syiek tanyoe lam kubu pengen keuneuk woe donya lom. Mak hana alat komunikasi, nak meunan alat geupeugah aneuk, "Eh, ka ibadah neuk." Mak hawa nak woe keunan nak ibadah hana watée lé neuk. Nyang keudua, "Wala qadra sihah illa ahlus sakami." Pajan meuyum sehat? Watée sakét. Pajan meuyum mata peungeuh watée ka kabor, pajan meuyum geupeunyueng nyang trang watée ka klo, pajan meuyum teuôt mangat tadong, kieng mangat taduek watée keunong peunyempitan saraf. Ka teuduek ateueh kursi roda, ie babah hana payah ureuëng peurusaha teubiet keurawai. Barô hawa plah deungoe suara meuseujid klik. Keu lheueh ureuëng ka neuklik, i meuseujid iazan. Hawa teutrok paih dak beurabah man. Hawa lôn nak jak u meuseujid. Kheun peurumoh ka sakét ka jak u meuseujid. Pajan meuyum geupeunyueng nyang trang watée ka klo. Klik. Ya Allah. Hawa lôn nak ék buet ngon Abu Imum lasah, ya Allah. Han teujeuet jak lé geulinyueng ka klo, ya Allah. Takot geupeugah A, kudeungoe B, geukheun bambang, kudeungoe bambong, geukheun rumbang, kudeungoe rumbong. Pajan meuyum geupeunyueng trang watée ka klo, yoh mantong trang tapeuklo-klo droe teuh. Adan hana gét deungoe, peunguman jak beuet, nyang keudua peue nyan nyang hana gét deuh. Meunyoe peunguman cok bantuan, cukôp trang lam peunyueng. Walaupun hana gét abéh su miet ka trok geumeunasah. Miet meungom-ngom su kan peunguman. 28 wan. Nyoe sampoe rumoh geujak, peue peugah meunasah nyan? Ho mabua sa ureuëng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong, nyoe wan ujong ah. Peulom baroesa kana peunguman, peunguman korban banjir neuba KK ngon fotokopi buku bank. Nyang gohlom abéh su bank plak trok ureuëng meunasah. Nya, meunyoe bak eumpeuen teuku, trang geupeunyueng teuh. Pi meunyoe bak su azan, hana gom tapeuko pi. Nyang keujeuet mak Islam sudah pada akhir zaman. Kira-kira mak ureuëng Islam maju atau mundur mak? Hah? "Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Kita semua ber-KTP is, tapi hana mandum tateupeue peurintah Islam. Beutôi peue salah? Banyak orang Islam, pakaiannya, bahasanya, sikapnya, akhlaknya tak mencerminkan dia orang is. Ka teujadi peue gohlom? Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk, rata rumoh mandum na, nyoe ubé nyang trok keunoe na Qur'an di rumoh. Mandum na Qur'an, tapi na mandum jeuet baca Qur'an. Tatéh sidroe-droe siat treuk, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Ci deungoe lam puasa bék sulet lôn tadarus. Nyang na lagak ureuëng beuet lheueh taraweh poh 10, mantong na peuté-peuté ureuëng nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Mangat tadeungoe. Itamong poh 4 saboh. Paham lagi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ka ipiôh. Ikeu deungon PKI, kapreh lé keumulang. Afala ta. Ha, ada pukul ni. Ta ipoin dia bari ta ka. Ha. Afala ta'qilun. Alian modal beudôh. Nyang na puasa ka jeuet beudôh jeuem poh 4. Beudôh. Beudôh. Lagèe pugoe bui deungon. Nyoe problem uroe nyoe. Geutanyoe hai tem susah teuh aneuk han jeuet ibeuet. Hai tem susah teuh aneuk hana beutôi seumayang. Hai tem susah teuh aneuk lôn hana cara agama. Padum persen na ureueng chik di Kuta Barat nyang han teungeut geumalam gara-gara aneuk han jeuet baca Quran. Cit nyoe keudroe. Pat cukôp. Nyang na susah na, hana lantik tapeurasa susah na. Nyang keudua, sabe-sabe tapeugah agama bak aneuk muda, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk, uroe nyoe nyang adan nyang meunasah lagak nyoe, soe adan aneuk muda pun tuha. Neuseuôt lagèe na bèk beungèh neuh. Ureueng tu sama deungon aneuk muda masa Soeharto, nyang beutôi duek-duek ikeue nyoe. Meunyo reutak ureueng adan, ôk na maju, agak ôk na laju. Dia deungoe ureueng adan, dia pikir peue almarhum jak meunasah. Dia thok-thok mi batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teugeubang suboh kon jaga teungeut tulom. As-salatu khairum minan naum. Maju agama. Nyoe teulheueh peugah meunoe, itu na bu bèk nak preh, nak preh adan, nak adan, nak adan si aju. Yang kita harap aneuk muda di depan. Coba aneuk muda jadi muadzin, oh mai buda bulèe ada. Minyak na bulèe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tengah. Mangat. Awak meureudu. Aneuk muda jadi imam tarawih hana terasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Hai contoh. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya. Mai tanyoe pakon makmum su beuet, imum keuneubah Soeharto jameun. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin meurot nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Nyan imum bila tarawih adoe nyan bacut. As-salatu tarawih rahimakumullah. Meunyoe nyan bila 30 malam geudong bila, malam uroe raya payah seumiyueb nyan lé meuninggai. Nyoe malam nyoe lôn kalon le wajah-wajah teungku dayah di gampông nyoe. Nyoe Ramadhan nyoe seutèl pulang keu awaknyan. Anak muda suara tinggi dan besar. Ho adoe lôn untuk jeuet keu bila tarawih adoe hana payah malém that tadi. Dak hana beuet masa ilai pih jeuet keu bila tarawih. Untuk jeuet keu muadzin hana payah khatam Tuhfah tadi. Gata lagak-lagak asu, lagak-lagak asu awak nyoe mak. Watèe lôn jak bunoe na binéh beulangèe lagu lôn deungoe. Kupandang-pandang adek dari seberang, rupanya cantik, manis juga menawan. Lagak sui. Pakon dari wadah item jawaban satu. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah karena hana seni. Maka pakon hai tem azan gara-gara hana ileumèe. Watèe hana ileumèe timohlah rasa malèe untuk azan. Hai tem azan, su lagak. Ya, keujeuet coba. Aneuk muda ikeue. Nah, maka perlu uroe nyoe tadoktrin aneuk muda beu item jak beuet untuk seulamat agama. Ci seuôt na sayang keu agama? Na sayang keu agama? Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Lôn nak tanyong, Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe, peue beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peue beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga konsepnya bagaimana Nabi mengajarkan, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugleng, kon ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Beuna beuet. Lam gampông beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Itanyoe nyang ka tuha-tuha, maken tuha beumeusaho ngon tuho. Bèk maken tuha meusapat ngon pungo laju-laju. Tuha contoh keu aneuk muda. Nyang ka umu 50, 40, 50 teuh beujeuet keu contoh keu aneuk muda, panutan bagi aneuk muda. Jak beuet, tokoh-tokoh tuha-tuha peuet jak beuet, bèk cok-cok gaji tok. Nyoe cok gaji ikeue, tajak beuet ka likot. Nyang hana gaji teugom, pèt-pèt boh umpang. Jak beuet. Ipidien na gampông saboh, kalau ndak salah gampông Krueng Seumideun Lhèe Putra. Lôn dakwah, lôn baca di pamflet, meutipèk lam meulasah. Perangkat desa hana jamaah Maghrib ngon Isya suboh, meutai-tai lhèe beungoh copot jabatan. Tiba agam. Bang Uji. Ada je barang kau. Pulau na tanah ék thok hai pilih lé. Nampo mah. Peugöt, beujak beuet ureueng, ban cara. Nyang keujeuet mak, lôn mohon malam nyoe jak beuet. Aneuk muda beu beuet leubeh-leubeh remaja SMP, SM. Bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe kon tsunami, kon banjir nyang trok baroesa santet takue, ié keuh hana rayeuk nyan. Nyang rayeuk nan teupeu dangkal akidah, rusak moral generasi Aceh. Aneuk miet jameun cukôp meuadab. Nyang peugah haba nyoe awak jameun nyoe. Hai han jameun-jameun that. Jadi ubit-ubit lôn mak duek ban akhlak kamoe lôn, lôn pura-pura pi rukok mak geulah SMP. Nyan deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, iya lôn Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn. Aneuk miet jameun, aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik beu rukok sibak. Kheun Pak Geuchik, "Peue rukok nyang manyak tampa keudroe?" Ya trép, Pak Geuchik bèk kriet that sibak lakèe rukok. Péng gampông dum, ho neuba dekat. Rukok sibak keu péng gampông ihue. Ilôn jameun mak jak sikula ngon tangen dari Pangwa u Keudè Meureudu 2 kilo ngon tangen lôn jak sikula. Geukheun lé ayah lôn syukur na lôn ayah. Ka lakèe meu'ah dua göt ayah. Pak wa meu'ah beuh, pak nèk meu'ah beuh. Inoe ka hana jak sikula lé ngon tangen ngon Honda ikoh knalpot. Kocok-kocok Honda keuh. Ikeue meuseujid, igeng-geng Honda. Nyang dai mueng dua. Geuneuk kheun nyoe, ureueng meukheun jéh. Inna sholati ngeng lagi. Pulo Honda Warrior. Itu ku imum putra ukeue lam inna sholati putra ukeue. Hai beutôi geusambung inna sholati wa nusuki wa Yamaha geusambung. Aneuk miet jak sikula jameun teuh geubri lé ibu, iya keu ibu nyoe bukon. Inoe ngon ibu ipeugah meulhö. Semakin hebat undang-undang, semakin hancur moral generasi. Putra undang-undang di bawah umur hanjeuet deuk-deuk hanjeuet poh. Poh. Nyoe peuté geuseupôt-seupôt jameun na, bak. Bak balée beuet ngon kumae jameun tuab lé geunakan. Katok waktu aneuk wéh uneun jeuet keu peuet. Bak mané geutakab dapat, geutabor dapat ama geutampa lé ma sigoe teuk lom. Jeuet keu ureueng uroe nyoe. Nyoe ureueng hanjeuet poh-poh lé, ini undang-undang HAM. Tak boleh. Akhirnya tanpa sadar dengan kanun nyan hancur generasi. Uroe nyoe pembegal 17 thon, pai droe umu 18 thon, peulheueh. Takue gob putôh baju umu 18 thon. Aneuk miet tapi buet deh, ipeugah ulée aneuk miet gob. Nyang tapeugah that hanjeuet kamera bèrèh ama. Nyang tapeugah undang-undang ka meulangkeh ngon. Nyoe keu malam nyoe hana laén peugah aneuk, jak jok beuet aneuk. Maka na ide malam nyoe lôn keu Pak Geuchik. Ya, takheun doa beugeutem-beugeutem peurangkat-peurangkat. Neupeugét saboh kanun di Kuta Barat, SMP, SMA wajéb jak beuet malam. Poh 6 seupôt jak beuet bak balée beuet nyang na i gampông. Woe beuet poh 10 wajéb woe u rumoh, hareuem iduek-duek bak keudè kupi dan bak wifi. Aneuk muda gampông talantik keu satgas gampông untuk ijaga awaknyan bèk na bak keudè kupi. Apabila ireumpok lam jadwal ék beuet, cok aneuk miet nyan jak intat balée beuet, ireumpok lam jadwal woe beuet, drop woe u rumoh maséng-maséng. Tapeuudép ata jameun. Kiban jameun yah si A geutegur aneuk si B, yah si B tegur aneuk si. Bulan 11 lôn dakwah di Bayeun, Aceh Timur, di depan Bapak Iskandar Usman Al-Farlaki. Malah na bak TikTok. Lôn kheun bak beliau. Peusan lôn malam nyoe keudroe Pak Bupati lôn. Na sampai habéh dakwah deungoe. Nyoe lagèe nyoe neupeugah lagèe lôn peugah tanyoe geutuléh bak HP, teungoh geukeureuja ka tanyoe uroe nyoe ka trok banjir. Rot utama rot peraturan pageue desa. Ha, jadi meunyoe pemimpin kamoe bergerak, insya Allah, göt. Tapi meunyoe uroe nyoe bèk na bahasa, alah Teungku hai dak peureumeun nyan aneuk gob. Ah, beureutoh ulèe keuchik dak peureumeun aneuk gob. Oke, aneuk gob. Ma i gob, dumpeue i gob. Teureuleuh agama, agama gob, agama tanyoe. Nyan keunan jipike, nyoe keuh nyang geutanamkan pemikiran lé almarhum Tuso Bijinien. Ayah selalu bicara pendidikan akhlak, bagaimana menyelamatkan moral generasi Aceh ke depan. Tapi Allah meucok pulang ayah awai that. Nyang ko, han teungeut almarhum Tuso malam. Bak geupike keu aneuk bansa nyoe kiban cara beuet-beuet. Peugöt TKD, training kader dakwah, geutiep aneuk buah rata daerah untuk peugöt dakwah keu aneuk muda. Meunyoe ureueng nyoe sabe-sabe ai tapike aneuk gob, aneuk gob reuloh agama, agama teupo keu agama tanyoe. Mak, hai. Ilong meuthong ku imum kah? Meuninggai ku imum hana yo lôn. Uroe nyoe na seumayang Maghrib, na udeb dua boh sah, meuseue nyan pih ka jai that. Meuseue na seumayang Maghrib dua boh sah. Rab meuninggai teungku imum, singoh beungoh tamita imum laén. Nyoe meuninggai ban dua boh sah nyan meusigoe meuninggai. Maghrib singoh soe seumayang. Uroe nyoe na ureueng ék beuet malam 30 droe, rab meuninggai gurèe seumeubeuet. Peu kheueh nyang woe di, peu kheueh pat droe teuk. Ha, na ureueng peue na? Nangku, hak meuninggai ureueng seumeubeuet, tamita teungku laén. Nyoe meuninggai ureueng beuet malam nyoe. Pertemuan minggu keu item jak beuet aneuk tanyoe. Nyoe keuh peureulèe tanam keupada aneuk tanyoe. Ci pike sama-sama. Butuh anak mak. Hai, nyan aneuk nyan kon meukeulheueh, kon. Aneuk itu jembatan bagi orang tua ke syurga atau ke neraka. Hai. Ci jaweueb lé. Lawét nyoe seulama neuéh-éh ngon lakoe neuh. Na peureunah neukheun bak lakoe neuh, "Ayah, alhamdulillah si abang ayah ka jeuet keu dosen, si kakak ka jeuet keu guru, si adék teungoh ipok polisi." Teukeudi maté tanyoe dua ayah, nyan aneuk tanyoe lhèe boh, jembatan kita ke syurga atau ke neraka? Padum droe na lam kawan nyoe nyang neupeugah-peugah haba nyan ngon lakoe, meunyoe na jak keunoe ubé péng. Hana barang. Nyang na, ék lewat P3K di kakak kali nyoe. Pajai lantik. Dan padum persen na ureueng chik, "Woi, ya Allah, pakri si abang lôn hana beutôi seumayang. Ayah, pakri ayah si abang rukon qauli, fi'li, qalbi ka lheueh 70 seumayang." Sedikit persen orang tua yang paham kenapa kon merasa itu tidak, pajan baru penting dan tujan, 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 tujan. Ya, kebetulan ku imum tok-tok mim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah salah sidroe masyarakat Kuta Barat. That nyoe teungoh-teungoh dakwah ateueh nama gohlom musawa. Nyan watèe ka meuninggai mak, tuboh tanyoe iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, ipeutamong lam, malam pertama lam kubu. Malaikat nyang phon trok kon Mungkar Nangkir, tapi malaikat Rumman, tuléh amal keubaikan, amal, ternyata le keuburukan ngon keubaikan. Inan kheueh talakèe woe lom u donya. Ya Allah, neupeuudép lôn keulayi, ya Allah. Sithon mantong bang, sithon lôn na, pajan lom ibadat ka lam kubu. Akhirnya, setelah 40 hari dikubur, barô roh tanyoe meurumpok ngon Allah, nak woe u rumoh lakèe doa bak aneuk takubah ido, dong pintoe rumoh. Pajan tawoe? Malam Jumat lheueh azan Maghrib. Malam Jumat roh woe u rumoh, malam nisfu Syakban, malam Lailatul Qadar, malam raya fitrah, malam raya Aidil Adha, limong goe roh iwoe. Nyang iwoe tiep malam, malam Jumat lheueh Maghrib. Peubuet idong i luwa, "Neuk, mak i luwa neuk. Kalon neuk lam kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak i donya hana ibadat neuk. Mak i donya hana seumayang. Mak i donya kriet neuk. Uroe nyoe mak woe neuk, mak lakèe tulông bak gata neuk. Takirém peulampong keu mak-mak ka buhuk lam laôt dosa, kirém alhamdulillah. Aneuk na tinggai dayah tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin nyoe, ya Allah, keu seuneubôh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui nuraka Droen. Neupeujeuet kubu ureueng syik lôn kubu syeuruga, bèk neupeujeuet lubang nuraka. Na seunang teuh? Na seunang teuh? Tawoe u rumoh malam Jumat, aneuk bèk la'an ibaca Yasin di seumayang Maghrib hana. Na seudeh teuh? Aneuk, mak i luwa neuk. Pakon tuwoe keu mak neuk? Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak nak seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe gata hana mak duek rumoh neuk, rata blang gob mak tupah seumula. Mak mita péng uroe malam neuk nak na ngon bloe susu gata ngon jajan gata neuk. Mak nyang intat gata sikula na ayeue neuk, tinggai seumayang mak ngon ayah, tinggai puasa bak kumita péng uroe malam keu kah. Kubloe honta mangat kajak, kubloe rumoh mangat kaduek neuk. Pakon neuk tuwoe keu mak uroe nyoe neuk, barô meuyum, ya Allah, gagal, gagal, gagal lôn didik aneuk lôn, ya Allah. Maka malam nyoe lôn peuingat, orang tua yang berhasil mendidik anak bukan anak yang punya pangkat jabatan, bukan, tapi anak yang mengenal siapa Allah, anak yang takut akan hukum Allah, itulah orang tua yang berhasil mendidik anak-anaknya. Uroe nyoe hana laén bak geuchik. Meunyoe na sayang keu awak gampông, ci duek pakat tiga lam kantô geuchik. Rapat BUMG ka biasa. Rapat peugöt lueng ka biasa. Ci rapat peugöt akhlak generasi tiga. Kiban cara teumiké di tokoh-tokoh nyoe, nyoe taduek jabatan ka 5 thon sapo. Gaji tacok di buleuen 2 juta, 1 juta. Hana malée ngon Allah Taala. Ya Allah, jabatan lôn, gaji lôn cok putra na manfaat lôn keu agama droeneuh. Coba. Ha, ci coba pike sama-sama malam nyoe, PR malam nyoe. Hana le aneuk miet gampông nyoe, kalau nyang pat na saboh dumpo. Alai beu-o-beu-o mandum aneuk miet di dau. Na deungoe mantong? Ah, meunyoe meunan woe bak sat, inti Rajab bèk kubah sembahyang. Sembahyang jalan mi'raj tanyoe kepada Allah. Insya Allah perbaiki salat kita, Allah memperbaiki kehidupan Kesimpulan lam Syakban malam geupeuampon dosa nisfu. Nyang hana geupeuampon dosa nyang pertama qati'ur rahim. Ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Innamal mu'minuna ikhwah. Fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka bèk tameucre-cre, bèk paké-paké sabe paké ureueng Pak Geuchik lhèe boh faktor. Nyang pertama paké ureueng faktor harta, kedua tahta, keulhèe wanita. Harta, tahta, wanita penyebab keuhancu. Teuharta adoe aduen reugam boh soh bak peurae lampôh, beutôi peue kon? Raya ka bang, ubeut ka adoe, rayeuk ka adoe, ubeut ka bang, palak adoe. Meunyoe model nyoe neubagi bang reuneuh pih kon bang lôn. Ikheun lé bang, ika pih ka adoe lôn. Palak adoe bang neutak tanda maté reuneuh hana kujak maté lôn bèk neuwoe. Ikheun lé bang kèe keu kah cit. Maté lôn hana kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté. Paké gara-gara harta. Rumoh tangga krek-krok gara-gara beulan, nyang keujeuet péng peureulèe pih bèk jai-jai that. Kheun Walid Meuraksa kupiah mirah meurdu, péng lagèe bulèe gitiek. Le that leuwat, tan meusineuk pih gli teuh. Maka jih péng bèk le-le that. Ya, na deungoe mak? Uang bisa menghubung kembali silaturahmi, uang juga bisa memutuskan tali silaturahmi. Rumoh tangga peureulèe péng. Uang bukan segala-galanya. Segala-galanya butuh uang. Peulom peurumoh tanyoe uroe nyoe ayah, ka meusyara ngon awak JNT. Asai na acara, pih peugah undangan khusus keu awaknyan. Tiep uroe pakat dari luwa. Pih peusan Pepsodent. Na ibloe po insya sampai rumoh ka trok daripada hai. Meunan lah kira-kira. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah, silahkan. Jeuet mak neupeusan nyoe jih beucocok beulanja. Nyoe peulom zaman-zaman akhé meunoe, ekonomi seumaken seumpit, geutanyoe geuuji lé Allah Taala, ôt na keusabaran atas keumiskinan, peu kheueh tapeutheun teuh péng apa adanya, ataupun tamita jalan laén untuk kaya bak buet hareuem. Ha, mak meutuwah paké ureueng gara-gara harta. Keudua, paké ureueng faktor takhta jabatan. Tiga piléh keuchik, tiga meukab. Gampông BO, ang-ing-ang-ing meusaboh nyan. Nyang ék keuchik gob, nyoe trok bak ék keuchik meubiet, nyan ék pike lôn. Ka caleg bagi jakrong, nyoe dia keuchik bagi jakrong. Bèk biet-biet that ri. Itu kon balek ureueng mubiet-biet bak ta pura-pura, mupura-pura bak ta biet-biet. Lôn bi ileumèe politik meunan nyoe. Lôn memang aneuk manyak, tapi ada sedikit nyang lôn kutip daripada almarhum Tusop di Jeunieb. Peue neupeugah lé ayah Jeunieb? Kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak lah menentukan siapa pilihan hati. Berpolitik itu tamsilnya lagèe ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe, catatan bèk peubrôk barang lam keudè gob. Peugah ju barang droe lagak silahkan. Tapi syarat bèk peubrôk ata gob. Itu nyoe kon sambilan peugah gèt droe peubrôk nyan bèk. Nyang keudua, dalam politik, i tanyoe lagèe tanyoe, i gob lagèe. Pakon lôn han lôn tem lagèe droeneuh? Ilôn na ata droe lôn. Meunan cit droeneuh pakon han tem lagèe lôn? I droeneuh pih na ata. Selesai. Itanyoe tim sèh dakwah aju keu soe? Keu peundukong droe. Bèk peubrôk ata gob. Itanyoe nyang kon tim sèh pih kon, tim sah pih kon, seungab aja. Nyang tadukong bèk meuri, nyang tabenci bèk tapeunyata. Selesai masalah. Hai turi lé lawan tanyoe. Soe tadukong hai teupeue, nyang tan tadukong hai teupeue, aman. Ya, le that peugah haba, hék tapeujuang uroe nyoe. Bak ngon ék caleg, tanyoe tukang koh spanduk gob, nyang ék caleg gob lôb nuraka pih tanyoe. Tameupake habéh-habéh that, i gobnyan ureueng ka ék moto mewah. I ureueng nyan ka na gaji, tanyoe peue tabuet, nyang ba meusén keurontok, keurontok lom, nyang ba odong-odong, odong-odong lom. Takheun na moto caleg 3 buleuen ka icok pulang. Nyang tameupake keupeue? Nan deungoe? Nan deungoe? Bèk neupake lé, cukôp trép Aceh pake, 30 thôn leubeh Aceh karu. Meuribèe aneuk yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh. Nyoe damé nikmat, nikmati tanyoe, bèk pake-pake lé. Cok tai kana ju lé. Insya Allah, bèk yo neuh, Aceh akan merdeka. Pajan? Gohlom. Almarhum, Allah maghfirlahu, Teungku Hasan di Tiro, pernah beliau mengatakan, saboh saat Aceh merdeka lheueh keudroe bak jaroe Jawa. Peu kheueh lagèe Prabowo peugah, 2030 Indonesia bubar? Wallahu, itu pulang bak Allah. Maka meunyoe rakyat Aceh ka itaat, geubri istimewa lé Allah keu Aceh. Dikala saboh nanggroe dimeuiman keu Allah, itakwa keu Allah, la fatahna barakatan minas sama wal ard. Allah buka pintoe langèt, pintoe bumoe, geulom reuzeuki. Brunei, neudupak mak Brunei. Lewat geureugoe, alah nyak seumuti. Di Brunei, watèe lheueh isahkan syariat Islam, iteubiet minyeuk ngon gas 70 thôn pajoh. Di Aceh kon minyeuk ngon gas, batu bara, Nagan Raya, ulak. Meuh, kon meuh, krueng-krueng meuh na Meulaboh, Sungai Mas. Gas, ulak di Aceh. Pih gas pih antri. Minyeuk, udu, aneuk antri cit. Tidak lagu Aceh ngop-ngop. Daerah Aceh, tanoh lôn sayang, tanoh keuneubah indatu moyang. Gas cok igob. Minyak terbesar hari ini kan di Asia, letaknya di Aceh, di Pidie Jaya. Kan teungoh cok minyeuk kamoe. Peue hana di Aceh? Iwaila, meuh, awak Filipin kueh. Peue teuma hana di Aceh? Kaya Aceh. Teuma pakon gob kelola, iman kita belum mampan. Gohlom tataat habéh-habésan keu Allah, han geubri hasé bumoe nyoe. Maka taat lé keu Allah, janji Allah, "La fatahna barakatan minas sama wal ard." Geupeutrön beureukat i langèt, beureukat i bumoe apabila taat kepada Allah. Nampak? Insya Allah, bayeue neuh. Lheueh Aceh, man bèk deungoe pajan. Tafai siribak rukok teuh. Ma rukok bena hom lé. Ya, insya Allah. Meu'ot damé lagèe nyoe mantong kok teunang tahudép ka. Walaupun na beubeungoh tan cok uroe. Ha? Bèk paké-paké na deungoe. Ha, nyoe lagèe-lagèe na nyoe peulom teungoh masa-masa uroe nyoe jak sipat-sipat banjir lam rumoh. Ineuk bi bantuan. Lagèe na peugah. Ié simeter, simeter, simeter 20. Nyoe gèt lé pèh Pak Geuchik, Pak Geuchik. Neupeuék cut treuk. Pak Geuchik baru agak cukéh dari na. Ya. Nyang, nyoe curhatan keuchik bak lôn, kon keuchik nyoe udép bak lôn. Lanjut, Allah hana teungeut, Allah Maha Teubleuet. Geuteupeue lé Allah peureusanti ié rumoh droeneuh. Hana peue neupé-pé ék lagèe teuk ngop dampông. Nan deungoe? Kira-kira hana membutuhkan, biarkan orang lain yang merasakan. Oh, lôn hana peue-peue, lôn rumoh ku gèt, kalau peugléh hana masalah. Jok keu gob. Nyan lagak ureueng. Bèk al-jumusu jumus. Jumoh, bulu. Ya, nangku. Ya, maka keuneuk geupeugah lam kitab Nasaihul Ibad. Peue geupeugah idéh? Wat-tama'u yudhillul haya. Tamak nyan menghilangkan malu. Rakus dapat menghilangkan sifat, contoh, jak bak pesta, bak pran. Teuta-eu makanan hawa teuh. Sie leumo na inan, keurupuk sambai, peucai, kulét leumo. Karena bulo that keu makanan, hana peuduli gob nonton pingan bu, bacut tahong gunong Seulawah kan. Ureueng nonton dan nyang pakat, wat-tama'u yudhillul haya. Tamak menghilangkan sifat, hati-hati. Nyang keujeuet bèk paké-paké, na deungoe? Paké ureueng gara-gara faktor jaba, alèh paké ureueng faktor wanita. Ikamoe lakoe, teumoe rumoh bak meudeungoe haba inong ka paké ngon adék ipar. Bak tadeungoe haba inong ka beungéh ngon mak teuh. Nyang keujeuet tanyoe lakoe nyang beunar, lakoe nyang mampu menyeimbangi. Hak ipeugah lé peurumoh tatampông, geucurhat lé mak tatampông. Taceureuna lam pikeran tanyoe lakoe. Nyoe adék ipar ikheun ipeugah meunoe-meunoe tatampông, peurumoh ipeugah tatampông, bèk beuradu na cara. Ya, harus bisa memaksimalkan keadaan ureueng agam. Teutap beuban kamoe agam, meuwoe u rumoh meunoe ipeugah lé mak, meuwoe u rumoh meunoe ipeugah lé peurumoh. Nyang ulèe teupeue ulèe beureutoh. Nyang keujeuet bèk neupiké mangat that jeuet keu ureueng agam, kon mangat. Teuh meuwoe u rumoh meu-eu muka droen pih cincu. Geutunda u meunan cincu. Tawoe bak mak pih macam bah, u keu inong kah. Tam lagi, sabab inong tanyoe pih gasien. Kon lagèe inong bang, inong bang mana si péng tu. Ha, keujeuet orang mertua itu beubaik kai, bèk bandeng-bandeng. Na deungoe? Hai, na deungoe? Mak tuan peugah kai cu. Bukai lé. Ureueng syik lôn. Nyang keulhèe, nyang keudua. Lam buleuen malam nisfu Sya'ban hana geupeuampôn desya, desya ureueng durhaka deungon ureueng syik. Nyoe malam nyoe peuingat, itanyoe aneuk pih lucu uroe nyoe. 3 juta lakèe péng bak mak keu modal hana geubi, ka hana woe-woe lé bak mak. Alah, hai aneuk seupah seupeueng kureueng malam. Hék teuh mak jameun geubadeung, inoe tan lé tapakoe. Hai. Cit beurangkasoe pengen mudah rezeki. Nyoe amai beungoh nyoe. Teungoh beungoh na amai. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Mak neutoe leubeh sambilan neujak kantô, neujak dinas, neutamong bak ureueng tuha nyan siat walau siminét. Mak sehat? Alhamdulillah ayah, gèt mak lôn jak kantô dak mak beuh, gèt neuk teunang até mak. Mak jiôh telepon, meuseu mak deh ilok telepon ban beungoh kon. "Assalamualaikum mak." "Waalaikumsalam." "Sehat neuh mak?" "Alhamdulillah." Ikah don kiban inan. "Alhamdulillah mak, sehat kiban mak, ayah na gèt deungon, ayah kah sibak teungon." Suboh meusigoe tan. Beungoh sigoe telepon mak, seupôt sigoe, seunang até mak ngon ayah, teubuka pintoe reuseu. Uroe nyoe lakèe meu'ah teungku, tanyoe leubeh meuyum gob ngon mak teuh. Ibi ie kupi lé gob bak keudè kupi, nyan ucap terima kasih meulungkop-lungkop. "Ya Allah, bang, makasih, bang. Makasih, bang. Makasih, bang." Sabe-sabe teuingat kok göt akai bang nyan geubayeue ie kupi keu lôn. Saboh glah 15, 2 thon geubi susu lé mak. Padum goe na beurlukuk lutut di hadapan ibunda kita mengucapkan terima kasih. "Mak, aneuk mak ka rayeuk. Lôn mak ka lôn jak bak dayah, ka jeuet keu teungku, mak ka ihôi waled abi lé gob. Lôn ka jeuet keu guru, ka ihôi bapak ibu lé gob. Mak, terima kasih that, mak. 2 thon peunoh mak peususu lôn, mak berikan belai kasih sayang keu lôn luar biasa, mak. Ngon ie susu nyang mak bi keu lôn, otot-otot lôn göt, mak, uroe nyoe göt kulét lôn, mak. Terima kasih that, mak. Hana ék lôn balah jasa mak. Limong boh ie nyang na bak mak hana ék lôn balah, mak. Nyang peutama, ie keutuban nyang bicah watèe mak peulahé lôn. Nyang keudua, ie darah nyang ro. Nyang keulhèe, ie susu bak mak bi keu lôn. Nyang keupeuet, ie mata mak meudoa keu lôn. Nyang keulimong, ie mata nyang ro gara-gara lôn peusakét até lé lôn. Hana ék lôn balah jasa mak, mak, terima kasih that, mak." Aci bayangkan droe nyang duek-duek nyoe, padum goe na talakèe terima kasih nyan bak mak. Nyang keudua, ipeuék honda lé gob teubiet u simpang Leubu, ucap terima kasih. Ya Allah, ya Rabbi, 9 buleuen geuba lé mak lam kandongan, na pernah taucap terima kasih? Mak, 9 buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Mak, bak neupeutimang keu lôn jeuet deuk-deuk droe Hawa, makanan macam mak Hawa, Hawa keu nyoe keu jih han teujeuet mak pajoh. Iya bahaya lôn lam kandongan. Watée mak duek sakét lam keuieng, watée mak éh sakét lam rueng. Dubnoe hék mak peutimang lôn, watée mak peulahé lôn tarohan nyawöng mak. Kadang-kadang mak plah pruet mak demi seulamat lôn. Lôn mak lagak uroe nyoe, mak ganteng aneuk mak, cantik aneuk mak, lôn mak hebat uroe nyoe mak, ka dihoreumat lôn lé gob mak. Ka dihôi Abu, Abi, Waled lé gob beureukat droeneuh mak. Terima kasih that mak. Doa mak keu lôn, lôn mak ék lôn balah jasa mak. Tapi mak, doa droeneuh lôn butuhkan mak. Neumeudoa mak, beu ék lôn bahagia rot nyan aneuk. Tapi nyan leubeh meuyum dikeue gob. Tajak barangkaho, tajak u Medan, di tawoe peurumoh tachat. "Adek, pesan apa abang dah pulang?" Kan telepon mak, mak bakong asoe Medan goblok jeuet. Nang. Nyang keujeuet lôn peuingat mandum ureueng agam, tanyoe ureueng agam hana putôh ngon mak. Nyang keujeuet droeneuh peurumoh kamoe beujeuet keu ureueng inong nyang jeuet neupeuingat kamoe beutingat keu ureueng syik. Ayah, mak meugang singoh ayah. Na ayah keubah péng ka bacut bloe eungkôt sie keu mak u gampông. Geuseuôt lakoe meuseue. Pakri lé péng 400-500 tok nyang na. Tabloe sie droe kheun sikrek ayah. Tanyoe seuring tapajoh eungkôt sie. Ayah kirém keu mak. Na laén pat bak lôn nyan peurumoh lagak. Nyoe dong kan. Asai leupah keu mak jih bacut, oh, meulayi ju. Lagée meurecom lam raya ju. Tuap, tuap, tuap. Ya Allah. Hai, hai, hai. Hai. Ék neurumpok meukawen ngon lakoe nyan meuhana ma jih. Uroe nyoe lakoe droeneuh pak camat, lakoe droeneuh kapolsek, lakoe droeneuh ka jeuet keu abi, ya, keu abati. Hai, nyang olah lakoe jeuet keu polisi, jeuet keu pak camat, jeuet keu pak keu peuinah syariat, jeuet keu teungku, droeneuh olah peue mak ngon yah. Watée beurhasil nyang dampingi mak ngon yah peue tanyoe. Malée ya tuan. Nam deh neusyukuri, "Ya Allah, lakoe lôn teuntra, ya Allah. Lakoe lôn walét 15 thon gak jok péng, gak jok beuet lé mak lé yah geuh. Meuton habéh mah meu ayah. Ilôn thée-thée ka jeuet keu umi sampoe ngon nyan. Beuet meusibuleuen teupée ka umi." Na mulia jeuet keu umi. Kok mulia trok murit-murit abi meusalim ngon tan lé goe, umi. Nyang jak nyan tan lé goe, umi peunoh keu si nyak ni nyan. Pakon jeuet keu umi, kana lakoe nyang olah lakoe keu teungku soe olah. Oh, beutingat trok keunan, oke? Oh, oh. Ni lôn peuingat, beutingat trok keunan. Ya, na deungoe, ah? Beugok akai. Uroe nyoe dub na tanyoe keu mak tuan meunan meulintée tanyoe keu tanyoe. Tapi uroe nyoe lôn kalon beurita, ya Allah Rabbi. Impake ngon mak tuan burutu. Geutakat lé mak tuan nyan aneuk agam lôn na keudeue, 2 thon pusu jih, 1 kilometer, idong 2 thon, ikée, jukôk trek kubi. Ha, laén keu meunan. Bék meunan. Bukai lé, bék. Ureueng syik lôn nyang berbahagia. Nan deungoe mak, tubu ilallah taubatan nasuha. Allah Maha Pengampun, mak. Orang yang baik bukan orang yang tak berdosa, tapi yang mau taubat daripada, perbaiki diri, peugleh tuboh bak noda dosa, agar nyaman beribadah dalam bulan, jaga puasa beugét, mak. Jaga puasa, bék jeuet keu bateue pahala puasa, bék jeuet keu bateue puasa Ramadan, taraweh bék neukeubah. Ulama Asy-Syafi'iyah sering geureumpok malam Lailatul Qadar, malam 10 akhé, bak malam ganjil, bukan malam genap. 21, 23, 25, 27, 29. Nyan bék neuajak taraweh malam nyan cok. 21 jak 22 pre, 23 jak 24 sakét pruet. 25 jak 26 tok kacang, 27 jak 28, 29 30 peugah kuih malenda ngon timpan. Bék. Jak ibadah, na ék taraweh buka puasa bék le that pasoe laba. Nyoe mulai poh 6 ka buta meja. Deuh beuroro, mana peugah ngieng si ateueh kah-kah kupabéh keuh. Deuh leumang, ah, leumang ngak bot-bot droe keu kapreh di ateueh. Bék lagée nyan, tujuan puasa untuk mensterilkan nafsu. Nyoe teubuka puasa ulak nafsu. Nyang keujeuet peugah lé Iblih kok brok akai, hana Iblih lam puasa. Iblih ka geuikat. Mandum kulong brok akai, oh, deungoe keunoe. Godaan tanyoe peuet macam. Yang pertama iblis, yang kedua nafsu diri, yang keulhée godaan manusia, yang keupeuet godaan dunia. Nyang geuikat Iblih, bék peuteulhée keu Iblih, lheueh ré tampa lé Iblih keumah teuh. Lhée boh tinggai, nafsu diri, godaan dunia, godaan manusia. Yo, bahaya angku. Geujaga beugét. Jaga bék mupat lam puasa, mupat gadôh pahala, ya inong-inong, ureueng inong sikha uroe geuéh rumoh na beudôh-beudôh jaga puasa. Poh 11 geuteubiet, ataupun lheueh seumayang lhô geuteubiet bak keudè gampông, jak bloe gulèe. Ka geuceukat lé ureueng mukat. Hai Kak Ni. Wan Kak Nu. Peue ka teupeue? Tina ka turi. Pakon tina? Oh, tina aneuk Po Insyah. Pakon? Im paké ngon lakoe Po Insyah toh. Po Insyah ikot leumo lôn. Oh, ya si paléh that ureueng. Droen sambong. Gadôh pahala peue han? Gadôh. Ikamoe ya agam-agam lagi beungoh jaga puasa ibabah. Pah, pah, pah. Leumoh keudeh lheueh asa cok honda jak keudè, jak bloe pucai. Nyang péh pucai Kak Roh. Tanyoe dai keu Kak Roh, mata ka lam pucai Kak Roh. Nyang mukat ié es telé, Rahmai, Rahmi, i Fitri, i mukat es gohlom tajép ta-eu jih kon ka telé teuh. Nampak, eh? Nyoe nyang sang-sang kon-kon tapi nyoe. Hati-hati jaga beugöt pahala puasa, na deungoe. Oh, nyang bateue puasa jaga asie bèk bak duek han sép buet cuke-cuke idong. Cuke-cuke bulie tuak lé geuti. Buhom. Cok-cok nu meuci honda gè-gè punyueng. Bateue puasa. Na deungoe? Oh, nyang ibabah hana peue-peue teu'uet. Nyoe teuduek lagèe ureueng seumibu ikeue. Ureueng agam duek poh jaga teudak ikeue bulu ujeuen tan ka bulu ikeue. Khèk poh, poh, poh ikeue. Ibabah hana bateue puasa, bulgham dahak nyang bateue puasa. Apabila dahak sudah keluar di atas kerongkongan. Meunyoe dahak iyup kerongkongan di awal pangkal dada tertelan, ndak ada masalah. Tapi meunyoe ibabah, dahak ka lam babah teu'uet bateue, meunyoe ibabah hana bateue, walau ka meusapat lam babah ka saboh glah. Uroe paih seuuem ko sayang teuh, tapi api plak teu'uet na bateue hana. Nyang bateue ibabah lhèe boh ibabah bateue. Nyang peutama ibabah nyang meujampu ngon darah gusi atau ngon beukas makanan. Seupôt baroe buka puasa ngon peucai, meunoe cok uroe meutinggai di kacang. Plak neu'uet mak bateue. Nyang keudua, ibabah nyang ka ilée u luwa, sayang tarek bangsat bateue. Nyang keulhèe, ibabah gob. Kiban ibabah gob, neupike ju keudroe, neupike bak lôn. Ha, nyan bateue. Laén na bateue. Na deungoe? Na deungoe? Ah, cok puasa kareuna deuh buleuen ru'yah hilal. Nyoe bèk paké sabe-sabe meukheun-kheun. Khilaf nyang ka jameun ka na. Gohlom uroe nyoe pakon ka na, na media nyang awai cok, kheun teulat cok, teulat cok, kheun ka awai cok. Sabe-sabe paké bak teulat cok siuroe. Ya awak tan cok siuroe meugabuek itan. Na deungoe? Oh, na deungoe? Kita yang bukan ahli ru'yah, ikuti saja apa yang dipengumumankan. Kita yang paham ru'yah, silakan pahami sendiri. Ikuti orang-orang yang adil yang mampu ru'yah, nyang tapaké keupeue. Na deungoe? Bèk paké-paké. Bèk dawa-dawa. Nyoe lucu kon nyan. Nyang awak beu-o, cok nyang teulat. Meuuroe raya, awak cok nyang phon. Mangat na tu, bèk paké-paké. Ramadan jaga beugöt puasa. Harapan kita cuma satu. Titel yang paling hebat apa? La'allakum tattaqun. Mendapat titel tak. Ureueng puasa nyoe geutamsé dua boh binatang. Na puasa, puasa uleue, na puasa, puasa ulat. Uleue lheueh puasa teutap jeuet keu uleue. Artinya, brat gohlom Ramadan paléh, lam Ramadan paléh, lheueh Ramadan terpaléh saboh treuk. Artinya, ndak ada perubahan. Maka puasa lagèe puasa ulat. Ulat gohlom puasa hana galak gob gatai. Lheueh puasa berubah menjadi kupu-kupu atau bambang. Artinya apa? Lheueh Ramadan meutamah taat, meutamah gèt akai galak gob. Na deungoe? Perbaiki diri Ramadan. Peugöt amalan, baca Quran lam Ramadan perbanyak. I luwa Ramadan saboh huruf 10, alif lam mim 30 pahala. Lam Ramadan ada pendapat saboh huruf 70 pahala. Alif lam mim. Lhèe boh huruf kali 70, 210 pahala. Neubaca Quran cukup jai ka neubaca dubna pahala. Teungku, hanjeuet ku. Nyang jeuet keu alif lam mim, neuulang-ulang nyan. Alif lam mim, 210. Alif lam mim, 420. Teungku, nyang jeuet kulhu, baca aju kulhu. Baca kulhu, jaroe lok-lok Quran. Kulhu, kulhu aju, lok-lok aju. Al-Baqarah sampai habéh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam, pahala kulhu, pahala lok meurumpok. Teungku kulhu pih hanjeuet lok-lok tok. Lok-lok hanjeuet ku mat-mat. Mat-mat hanjeuet um-um. Um-um hanjeuet na woe deh. Ha, bak puntông gét ginténg, bak buta gét juléng, hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana fahla ubé raya, na fahla ubé syék, hana meumpok meukawen meurumpok. Ha, peungalaman. Na muphom. Bèk beu-o ibadah. Amalan sunat peubuet. Pajoh bu sawo na pahala. Nyang keudua, peutakhé sawo na pahala. Kiban Teungku surah peutakhé sawo? Kamoe han tem muphom. Tasahhurna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamoe keu sahabat pajoh bu sawo ngon Nabi, summa qumna ila shalah. Keumudian lheueh bu sawo, kamoe beudôh jak seumayang suboh. Wa faraq bainahuma, ya, faraq antara bu sawo ngon seumayang suboh khamsina ayatan. Kadar 50 ayat, taroklah 20 menit atau 15, meunyoe uroe nyoe suboh teungoh 6, poh 5 lewat 10 lheueh pajoh bu ka oke. Duek-duek siat, piep-piep rukok, bot-bot, ka ibang suboh. Putra manfaat. Nyang peurtama, hana bagaih deuk. Nyang keudua, suboh teupat waktu. Man meunyoe neupajoh sawo poh 3 lheueh bu hana jak. Jak meuratéb, ah, ka patéh droe ku. Jak éh, man neuéh poh 4 inahat suboh. Ah, keu poh 6.15 keudeh. Nyang keujeuet makna amat. Alheuh putra makna dahulu berbuka, peue poh 5 tabuka aju, kon. Nabi geupeugah lam hadis, Nabi hana ilée watée ka itamong buka puasa, hana ilée Nabi geuseumayang Maghrib sehingga geujieb ié dan kurma lhée neuk. Jieb ié, pajoh kurma lhée neuk, barô jak buka, jak seumayang. Lheueh seumayang, pajoh bu lé dua neuk, beudôh jak tarawéh. Nyan woe tarawéh putra nyang na icong meja neupajoh laju, meja-meja neupajoh laju. Nyoe lheueh Maghrib kan, hai, bro. Nyan ban buka puasa, peugah lé han ék tarawéh. Nan deungoe, oh, buka puasa ngon nafsu tanyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet perbaiki mandum. Nyang keujeuet buka puasa, pakon geupeugah kurma, kurma itu lembut. Sunat berbuka puasa nyang lembut-lembut. Karena pakon, oh, lambung tanyoe kempes bunoe. Maka peutamong nyang lembut-lembut lam usus, bék luka usus. Bék rencana jak buka puasa ngon keuripék saré, ya. Krum, kruam, krum. Amak teungku lôn hana péng, teungku lôn bloe kurma, bloe agar-agar cawoe. 30 krek cang, siuroe sikrek, sibuleuen 30 krek. Nan deungoe, eh? Ah, jaga puasa beugét, baca Quran, seumayang neukada-kada, seumayang keudroe. Nan deungoe. Nyang meunyoe gohlom puasa macam hawa. Jak bloe lukôm barô, Quran barô. Hawa nak khatam Quran, luwa uroe ka teungeut. Baca Quran, hana payah bri deungoe lé goe. Jadi buat mip keudeh, bagi peuléng mip, beungéh keu peuléng mip. Nyang beuet poh 3 malam meuganggu gob teungeut. Nak mupah that piom. Tong, tong, neusah adé lagée gob. Oh, poh 12 ka jeuet su luwa. Ni nyang poh 4 dah udeb lom bacut lagée saboh ureuëng. Bék meuganggu gob udeb, bék meuganggu. Igoe ini istirahat ya. Nyoe beutôi, sang-sang nyoe na abu-abu peugah huköm barô, ka tacaci abu kon. Beutôi. Nyang pat rumoh nyoe meulasah. Tiuk di tawa si timang cok kama ureuëng nyan. Ka jeuet nyang peuté meuet, nyang peuté beuet-beuet lagée Muzammil jih. Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet nyoe kon, Bismillahirrahmanirrahim. Tinggai groe-groe peuet lagée jeuet meulasah ilmu ni. Ha, na deungoe peue hana? Quran tabaca kon untuk peudeungoe bak gob, tapi untuk pribadi amal binafsih. Na deungoe peue hana? Lagée jeuet mak, tingkatkan ketakwaan, silaturahmi sambung kembali, bék paké-paké, bék dawa-dawa, ibadah beusungguh-sungguh. Ramadan nyoe neuazam lam até, "Ya Allah, thon ukeue lôn han meurumpok Ramadan. Neubi keukuatan keu lôn, ya Allah, agar lôn ék, han ék taibadah meuhana taufik, nak na taufik hidayah, perlu kita taubat." Kata Ghazali, fadilah taubat liyahsula laka taufiqa. Supaya na hasil taufik. Ban na taufik, ék taibadah. Meunyoe meunan untuk hasil taufik, taubat. Tubu ilallah. Allah Maha Pengampun. Sebesar apapun dosa kita, lebih besar ampunan Allah. Maka orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang saling maaf memaaf, mak jeuem kai meukawen. Kai meukawen jarôm, poh 12. Hana thèe-thèe 2 jeuem seungoh. Biasa lôn 2 jeuem bak geuchik. Ye teungoh 10 meunoe ka poh 12. Teumpat duek mangat, pendengar nyaman, sound system lagak. Maka mak kesimpulan, lam bulan Rajab intinya Isra Mi'raj, maka ingat putra bunoe, donya semakin tuha, semakin dihiasi oleh, bék lalée ngon indah donya, hana sadar donya keuneuk kiamat. Yang kedua, Ureueng inong kenapa banyak di neraka? Nggak mampu mencari ridha, maka kita mesti berusaha mita ridha lakoe, karena syurga istri ada pada ridha. Alheuh nyan salat lima waktu bék kubah, karena ngon seumayang nyan jalur dekat kita kepada Allah. Dan salat ndak diterima tanpa ilmu. Keupeue tabeuet? Ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet sah ibadah, ngon tabeuet na beukai uroe akhé, maka payah peugét beuet, leubeh-leubeh aneuk miet SMP, SMA, neupeugét kanun beuitem jak beuet. Kesimpulan, lam bulan Syakban, malam geupeuampon dosa nisfu Syakban, ada beberapa dosa yang tak diampuni, mesti taubatan nasuha. Yang pertama, qati'ur rahim. Yang kedua, ureueng durhaka ngon ureueng syik, alheuh nyan ureueng peucaya keu dukon, ureueng meusihé, dan sebagainya. Kemudian Ramadan depan mata, ibadah cok kesempatan. Kesempatan ibadah lam Ramadan, bék kubah taraweh, adak jeuet 9 boh watée neuqadha, seumayang bék neukubah. Harapan kita cuma satu, lheueh Ramadan Allah bi titel yang paling mulia, titel takwa. Amin ya rabbal amin. Nyang meunan bék teh teuk mak 5 menit treuk. Nyang jeuet meudoa neubeuet jaroe, nyang jeuet teupeh doa ka jeuet dak woe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى طلب علمك وعلى معرفتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Umi ayah, 2 jeuem siteungoh. Kon watée nyang siat, ya, trép. Jadi bahasa lôn peugah haba hana kontrol, teupeh perasaan, lidah tanpa tulang, teupeh dalam penyampaian, permohonan maaf lôn layangkan. Ka na peumeu'ah? Beutôi? Meunyoe ka na peumeu'ah tameulakée bak Allah, lagée nyoe tameuduek-duek malam nyoe dikeue meunasah. Nyoe beumeunoe Allah peusapat lam syurga bersama Rasulullah. Beuseulamat iman lé Allah, beuseulamat fitnah-fitnah akhir zaman. Umi doa keu lôn, beuseuhat, panyang umu, beureukat. Insya Allah tameurumpok laén keuseumpatan. Amin ya rabbal. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur bor sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.